Jaji de tu gaga tau okko lino de nasidakkai Nabi Ibrahim. Apa de gaga tau okko lino de nanre pejje. Itu jadi eganna tu pahala nappunnai Nabi Ibrahim. Dan itulah yang dijanjikan untuk kita. Makanya ko to massempajang, sitengnga tu matu iyatu tawata. Jadi engka bonus matu yalengngi polokko Nabi Ibrahim. Pahala untuk cucunya. Makko memang tu ita nenewe. Ya nengka aga-aga nanre tetap ingerang apona. Ya, kayak itu Nabi Ibrahim neneta, kita adalah cucunya. Makanya nataroangeng tu apona. Bahkan diajarkan beberapa zikir itu. Tapi idi aga nataroangengngi, sitengnga pakkasiwiang Nabi akan janjikan untuk umat Rasulullah. Itu barakka. Itu ampai ko to massempajang, ibaca itu, "Kama shallaita ala Ibrahim." Kanya nappasengeng memang. Iya ko assalengeng ko umma'mu Muhammad. Iya ko nabalimai bere sellekku ko najami tu pakkasiwiangnge nalekkoi Puang Allah Ta'ala, maka saya mohon pada Allah supaya sebagian dari ibadahku akan diserahkan kepada umat. Itu barakka. Jadi iyatu ampai Pak Bu, degaga nabi memetto mulle tembus langsung lokko Puang Allah Ta'ala, ketemu langsung dengan Allah kecuali Rasulullah. Nabi Musa wettunna tuo lagi melo siruntu Puang Allah Ta'ala, melo mitai Puang Allah Ta'ala, dia tidak mampu. Tapi makkeda yulle ga mita Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya kalau ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah, aga naseng, melihat Allah itu bukan hal mustahil. Nasaba magai, dena mungkin millau Nabi Musa narekko dena cocok. Nabi itu kan cerdas. Dena mungkin millau. Melo ka je mitaki Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala, dena kada Puang Allah Ta'ala, dena cocok, makkeda de bullei. Gitu. Tapi Nabi yang bisa ketemu langsung dengan Allah hanya Rasulullah. Maka menurut sebagian riwayat, okkoni tu ampai Nabi Musa, napallau lisu Nabitta. Karena dia bisa melihat nurullah di pancaran wajahnya Rasulullah ketika Nabi sudah ketemu dengan Allah. Pole siruntu Puang Allah Ta'ala, di situ ada pancaran nurnya Allah, noi Nabitta, siruntu Nabi Musa. Apa iya ko matterru inno, Nabi Musa belum puas, tuli nasuroni menre. Tapi nale deceng nangka Nabi Musa, cedeki nadodongi, Pak. 50 sempajang yalengngi, iya kene iyaro jama maneng, Pak, manrasai pabbangnge. Pak, iya lagi akkalimaewe puru malao lisu. Apalagi ko 50 mebba siesso, hais. Mapeddi ulu. Pak, depa nalettu bolana tudang narewa sibang. Makanya itu tanda kesyukuran. Untung nangka Nabi Musa manenna. Tuli makkeda, "Illau kurang Muhammad, illau kurang." Dan itu dikurangi terus. Tapi ulama kita sebagian mengatakan, engka mui tu no, engkai mancaji sempajang sunnah. Engka to makkeda de mancaji sikkiri. Iyanatu ampai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. 33 itambai 17, kan 50 mati itu. 33 zikir itu ditambah 17 rakaat salat itu pas 50. Itu ampai nasaba terri Nabitta ketika pulang dari Isra Mi'raj, magai. Nasaba maega matanre appalanna yalengnge, naulle Nabitta jama. Tapi memang dia ingat untuk kita. Tapi iya lagi limae mega tau makuttu. Iyatu ampai Nabitta siddimi nappasengeng, aja lalo degaga alasan iyatu, Pak, makkeda aja de tassempajang. Usahakan jama lalo. Kuncinna ko sempajang, usahakan ina alena matoroki. Apa iya pidi matoro wettunna sempajangnge, maderri meja sara'na to massempajang loro. Pidi matoro, tapi iya ko sempajangnge matoroki, iya natama wettue, laksanakan. Tapi iya pidi matoroi, toli makkedaki, matu. Jolo. Cinampe'pi, purapi, matu-atupi, cedde'pi. Ah, iyatu. Okkopi ro matu. Terutama itu ko bawaki oto, mangotoki, okkopi ro matu masigi. Tapi sebelumnya, ko pasangan, iya ko mannia memangngi melo mabbere jama, okko sidde masigi, sebelum jokkaki, tattokang memang niat. Eh, Puang, macinnaka leppang massempajang okkoro masigi'e, talengnga kemudahan. Insya Allah, tadapi iyatu nappa dapi wettu. Secara normal. Pak, iyatu manu make tu, ada orang yang diperjalankan oleh Allah. Engka tau, Pak, ipallaleng. istilahnya dimudahkan perjalanannya. De' tosi napada rumah kade paluttu, tidak, ada yang dimudahkan. Jadi ilegga iyaro meloe halangi ku laleng. Pak maderri tu ko to mangoto, makkeda, "Ih, wettu macet ko makkuye." Sebelum itu kita berangkat, tillau memeng. Insya Allah dimudahkan. Makkuami tu, yo poko tuli makkedake, "Ih, macet je koro mate, tette seko macet, macet tongeng tu." Nah, itu makanya koni tu manci padong, padahal itu ko katau mejokka, Pak, natuli makkeda, "Buang matu, buang matu, buat tongeng itu." Nasaba mage ini matu. Ina tu namakkeda Puang Allah Taala, ko kakapas massa na takku monro, ya ko nakapang aside, takku madeceng, madeceng, ya ko napaka, nakapang maja, majaka je. Ini ko ini matu makkeda macilaka, macilaka tongeng itu. Nah, makitu, makanya katau nasa maje pi anu, de' to namarigaga maje pi ya, nalasai, nasaba memang tuli padongenni. Malasa ka matu, malasa, malasa tongengi. Makanya natu nakkeda gurutta, pegaiwi kapang madecemmu, ko melo ko salama. Nah, pateddengi kapang majae supaya mabela ko pole bala. Makkiro, kapang madecengi, makkeda de', iyanatu ampe makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Iyatu ibaca ko to melo jokka, iyatu ampai engka aga jesenna ko melo, lego-lego mato ya. Lego-lego ya. Engka lego-legona bolae, iya ko to melo jokka tuli pattuda jolo koro, pakanjaki rampenna nyawae, aga yakkattai. Itu karena ibadah lillahi ta'ala. Aja takkeda meka lao mangoje untuk sappa cicila motoro, gangkaki to mauba mangoje, pakkamaja cicila mi to ditalolongeng. Tapi kalau kita sebelum berangkat niatkan ibadah, taniakan untuk agamana Puang Allah Ta'ala, sappai dalle halalana Puang Allah Ta'ala untuk keluargata dan juga untuk agama, maka orang yang jalan itu dinilai jihad di sisi Allah. Maka ada orang yang meninggal di tengah perjalanan itu dinilai syahid, ada juga hanya karena mencari dunia. Kenroi, okko ini, yaitu ampai taroi tomatoatta riolo lego-lego. Onrong leppa tudang cinampa untuk pakanjaki rampenna nyawae, pakanjaki niae, nappaki jokka. Sioloinna addengnge, di situ baru kita jalan. Yo puidi lego-legota, yonroini maggosip. De' to nakko maneng. Nah, itu. Makanya penting sampaikangi, manfaatkan. Poleki bo jokka, langsung tudang okkoro, aja ta langsung tama bola. Leppangi okkoro cinampa. Supaya magai? Nasaba iya tu tau pole jokka, pasti nacciori jin. Diikuti jin. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbere selleng nappa tama bolae, nasaba hanya salam yang menutup pintu jin supaya tidak bisa masuk. Tapi iya ko meki tambaiwi, banyak doa. Engka paddoangeng wedding dibaca, narekko ki tu bolae tuli mappangewa tauwe. Katu tau, Pak, tuli mappangewang mi monroi bolana. Tabe katellu siesso mappangewang, baca bawanni ayat kursi ko puraki mabbere selleng. Ya, ko purani mabbere selleng ko tame, tabaca ayat kursi kaciceng, maka orang di situ akan diberikan ketenangan di dalam rumah. Ri sesena tau tuli magala mappangewang monroi bolana. Katu tau naseng majaji, ya boleh Pak Ustaz Sarmai, itu siponang ale te tuli malaga, Pak. Kata makkoro, sebenarnya tidak. Bacakan ayat kursi supaya orang di situ akan tenang. Pada mi ko engka tau tuli sisala ko tilala bola. Tena me sewada. Mettuanna mappangewa siba manittunna. Engka makko tu, Pak, Pak, de tu gaga tau dega masalahna, makkeda kamaki dega engka maneng masalahna ta. Engka tau, Pak, sabbara lakkainna tapi bainena pannennakeng. Engka to tau bainena sabbara tapi lakkainna pannokokeng. Engka tau makanja lakkainna sabbara bainena tapi mettuanna paccencereng. Engka maneng, semua orang ada masalahnya. Makkeda manyawa maneng te ko bolaki, iya, tapi bali bola maroca. Kan makkitu. Jadi semua orang hadapi masalah. Yaitu ampai makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole ri sininna sussa. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, de walengngi sussa. Makkeda nupaleppai pole ri sussa. Jadi aja takkeda iya ko makanja'ni sempajangnge de naga sussa, tette engka. Cuma engkami tau cepat diangkat masalahnya. Magai? Karena dia bertawakal kepada Allah. Kuncinna kan hukum memang to mero, Pak, Bu. Iya ko berserah diri ki lao Puang Allah Ta'ala, maka apapun yang kita hadapi, makkeda de, pasti engka hikmahna. Kan makkoni, selalu mencari hikmah di balik musibah. Nasaba magai, di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Okko memang itu. Iyanatu nakkeda gurutta, de namungkin makanja wae iyunu ko de to madekka. De namungkin makanja anre yanre narekko de to maliwaseng. Nasaba magai nikmatnya di situ karena lapar dan haus. Itu, ya ko engka tau tacoba ni gare, ko de namadekka nainung. Maga, tanna mapaini. Tainung gare lima kaca, nappa si tatambai sikaca, tanna de namettama. Tapi iya ko tau madekka ladda, Pak, namo wae biasa mi manyameng to ninung. Iyatu ampai tau mappuasa, nikmatnya langsung dia rasakan. Wae pute tapi sangat nikmat, air putih. Nikmat sekali, magai, nasaba madekka laddaki. Iyanatu nakkeda pattasawufue, yang perlu disyukuri hausnya. Nasaba de namungkin makanja agagae inung narekko de tu madekka. Maka syukurilah musibah, karena kau tidak bisa merasakan nikmat kecuali kau pernah mengalami masalah. To, jadi makkiro, tapi ai maraji. Jadi tuli melo mi salama, pekko carana de nakenna abala to. Ini. Jadi ini penting. Kemudian, iya nasempajangnge, Pak Bu, makkedaka onna pakakasa ala sininna masalah ihadapie sempajang tapake. Makanya banyak macamnya itu. Engka to sempajang, Pak, maderri idi nijama, narekko engka pa masalah hadapi. Sempajang sunnah istikharah. Iya pa nijama narekko kita berhadapan masalah. Padahal ulama kita selalu mengajarkan, setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Jadi wenni-wenniki massempajang sunnah istikharah. Pekko yaseng? Yasengnge wenni-wenni massempajang sunnah istikharah, iya ko to pura nattuda-tuda cinampa, nawa-nawai melo e jama ko bajai, maka berdirilah, laksanakan sholat sunnah istikharah, minta petunjuk kepada Allah, kega mesti ujama. Alena pajjellokengngi. Dan itu akan mengalir dengan sendirinya. Biasa kan engka gaga, iye jama, salah-salah. Iye jama, salah-salah. Metta nappa tuju iye. Kalau memang kita istiharahkan, isarahkan lao ko Puang Allah Ta'ala, alena papitterengngi jama-jamang, maka pasti natuntung atitta, makkeda iye jolo mujama, iye jolo mujama, iye jolo mujama. Dan saya pernah rasakan itu sama gurutta. Iyaro gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, saya sangat kagum karena beliau sampai mengatakan, "Iyatu iyana setiap malam saya sholat sunnah istikharah. Wenni-wenni saya selalu minta petunjuk kepada Allah, pilihkan saya yang terbaik untuk saya lakukan di hari esok." Tuli metoro nilo. Alengnga petunjuk pun tajellokengnga kega lebbi makanja wedding mujama. Jadi kan mega gaga mejama. Engka biasa bangunang okoro pondo'e, itu gerbang, tuli melo ka guttung. Apa makaleleanni wita. Makale modele riolo ladda, tuli makkedaka, "Legani ya gurutta." Na cedde moda nani ya paling 2 juta na wedding ne patettong. Naseng, "Aja jo mulegai." Tuli makkoro, "Aja jo mulegai." Sampai itu 1 tahun setengah, purani penerimaan santri te, ka, lao runtung, makkeda memang nyati kuilala, dako depi gagai matu, lopi Makka lao runtung. Tapi beliau sebelum berangkat mapesang, makkeda aja muruntung ya. Jadi, de ulegai. Nanti setelah pulang dari Tanah Suci, kemudian ternyata gara-gara iyaro gerbangnge, kita mendapatkan bantuan lebih 100 juta gara-gara iyaro gerbang. Saba engka pajaba pole nakkeda, "Makalelle ladda ni wita iyaro ni, Pak Kiai, taruttunni olekki di anggara 100 juta." Makkeda gurutta, "Iya kene iko ruttungi siladda ko mukosoki." Jadi makkeda itulah pentingnya istikharah. Mammekona. Ka oh iya nabarakka'na. Iko engka aga-aga melo ijama, Puang Allah Ta'ala ko pajellokeng makkeda iya jolo mujama, iya mupala yolo, mupala yolo. Iyanatu nakkeda gurutta, macenning pi atimmu nappa mupigau, nasaba magai, memang nasarahkan lao ko Puang Allah Ta'ala. Yo kui di deni sarahkan, atau disappa macenningnge de nulle runtu. Kan begitu. Jadi kuncinya, idi pabbalu e agama koto. Jadi setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Serahkan sepenuhnya kepada Allah, alena pajjellokangi, napitterangi okko lalenna atitta makkeda iya macenningnge, insya Allah semua yang kita lakukan itu dibimbing oleh Allah. Makkitu sitongenna. Iyanatu nakkeda gurutta, pancajiwi Puang Allah Ta'ala pembimbing dalam hal ini sempajammu nassabari. Iyatu ampai ko engka gaga metitip okko Puang Allah Ta'ala sebentar, Pak. Nomor siji sempajang, menitip kepadanya supaya kita ditunjukkan mana yang terbaik. Bahkan engka tu paddoangeng, biasanya urampe, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," itu juga dititipkan harta dan keluarga. Aleta, pesangi alena murusu. Apa iya kidi mejjagai lakkaita de tulle. Iya nasalai bola, pajani. Iya ko lagi bola mareddi jagai. Apalagi ko ma-HP, makkeda de meka jagai lakkeku de tullei. Meka jagai baineku de tullei. Meka jagai anakku de tullei. Tapi talengi gare Puang Allah Ta'ala naiya jagai yang. Pasti. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, titipi anakmu, waramparammu, alemu ko Puang Allah Ta'ala. Carana cukup baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui, maka orang itu sudah menitip harta diri dan anak-anaknya kepada Allah. Pesangi Puang Allah Ta'ala murusukak, aja malasau. Tabaca mui iyaro to? Depa. Tapala iyaro, Bu. Maponco. Bismillah ni. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tapala ni. Depa. Maponco. Bismillahi. Tapala ni iyaro. Paseng de tapala mate bawani. Ala nafsi wa mali wa ahli. Jadi bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, willauwi barakka'na Puang aleku, ala nafsi, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku. Iya ku idi mi jagai lakketta tede tullei, kecuali tapasangi kamera ko linrona tissa kada lokko si, lokko si, lokko si. De tullei, anakta makkoto, tapi kalau Allah yang menjaga itu tidak akan lalai, karena Allah tidak tidur. Malaikatna nasuro jagaiang. Inatu nakkeda gurutta, iya ko iyatu nabaca te de natabbeng agaganna. Makanya engka tu doa bismillah, Pak, maderri nasandika tauwe. Aga? Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya kibaca narekko to bunga lolongang dalle. Iya ko melliki motoro, kendaraan, iya tappa bunga lettu bolata, langsung tita, iya memang harus nabaca. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Melliki ulaweng, tappa iyaro tabaca ko titai. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. De nataddengi. Yang penting dia halal. Sandala yelli baca ro. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya dibaca supaya de nalenya. Pak, makkeda metode kita, siapa yang membaca ketika mendapati rezeki pertama, maka rezeki itu tidak akan pernah diambil di sisinya. Makkeda pekko diko taddengi, engka tu pattolana lebih makanja. Pak, iya gurutta wettunna tadde di namu ko pesantren, engka binnawi, lao podangi makkeda ka dega jega paddoangeng tapala untuk palla-palla yanu makkero, wasa engka mo nappagguruangeng gurutta. Saya kasih tahu nasaba magi to melo na dio na degaga wae. Apa sumur bor, nainnawi tae masine napolo bami pipana nappa nalariang madde. To, degaga masine ipajala wae, ternyata degagai. Tania gurutta, "Kaka, degaga wae dibaca-baca je, Pak, kiye na de na degaga." Aga nasa gurutta, "Enak. Engka sa, tapi de upake." Nasaba iyanu makkero pura natoro Puang Allah Ta'ala. Dalle'na to aro, de ulle tangnge ro, Pak. Nala te motoro e makkeda dalle'na memang ro. Iyaro napake gurutta. Nappa makkeda, "Ipekkoni?" Nasa de sabbara mokko. Engka laporo makkeda taddengi masinana pesantren, alhamdulillah. Tellu masina tama 2 minggu, siminggu lebbi nappa tellu masina tama. Makkeda gurutta, nale deceng natadde to, Pak, kiri de natadde, de nagenna tellu masina. Jadi di sini sebenarnya, iya ko tau panrita nasarahkan sepenuhnya begitu. Dega susah. Makkeda, "Oh, melomi Puang Allah Ta'ala tolaiang lebbi makanja'e naiya ampai nalegga, nasaba ko de nalegga iya, de natattola." Seperti itu kuncinya. Iya ko nulle te serahkan kehidupanna makkoro, memang bismillah tawakkaltu ala Allah, berserah diri sepenuhnya kepada Allah, de metto gaga, Pak. Dega susah. Iya ko iyanatu nakkeda, iya ko ciaki engka sussata, bettuanna ciaki masussa, magampang, berserah diri, tawakal saja, iyanaro namassu. Tawakal saja, serahkan. Engka mitu lebbi makanja. Tuli makkoe melo, magai engka mitu nalawai. Iyanatu istilahna tomatoatta riolo. Magai engka mitu nalawai. Pes makkoro to? Ya ko engka gaga, ah, engka mitu nalawai. Itu istilah. Makanya sekarang saya mengkaji banyak itu, Pak Bu. Termasuk itu ko engka tau biasa buang. Aga sana me buang, makkeda Muhammad. Biasa kita, engka tau tappa sola, nakkeda Muhammad. Engka tau buang ko addengnge Muhammad. Ternyata itu hadis. Setiap peristiwa yang terjadi di bumi, selain malaikat hafazah yang menulis daun-daunan yang jatuh, engka malaikat naseng Nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala hanya menolong orang yang meminta pertolongan, baik di tengah gurun pasir. Makanya saya baca kemarin itu ada empat hadis yang membicarakan ini. Bahkan mate Nabitta, setelah Rasulullah wafat, Engka siddi sahabat lao ko kiburu'na Nabitta. Wettunna nakenna pacceklik pada masa Khalifah Abu Bakar, Umar ibn Khattab, bukan Abu Bakar, Umar ibn Khattab. Pacceklik 4 bulan, lao ko kiburu'na Nabitta. Aga napau? "Ya Rasulullah, masessai ummakmu he. Angillau doakko lao ri Puang Allah Ta'ala, napaturungi bosie." Pas malamnya, orang ini bermimpi ketemu Nabi. Aga podangi? Podangi Umar, baja, bosi lompo tu. Gitu. Berarti apa? Di situ dia minta langsung kepada Nabi, tapi de' nakkeda pabosi ya Rasulullah. Makkedani, "Ya Rasulullah, minta kepada Allah supaya diturunkan hujan. Karena umatmu tersiksa." Iyana riaseng tawassul. Sisala? Iya poko makkedaki, "Oh, Puang anu," itu yang keliru. Makanya, engka hadis apa? Memang ternyata Imam Nawawi ad-Dimasyqi dalam kitab Al-Azkar itu menulis bahwa engka gurunna, guru-guru kami yang mulia katanya, ketika kehilangan unta, jadi teddengi untana. Bahkan di hadis yang lain mengatakan untanya berlari, riwayat, bukan hadis, riwayat yang lain mengatakan untanya berlari, de' nulle tikkengi, aga naseng, "Ya Rasulullah, berkat rahmat kepada Allah, berkat rahmat kami mohon pertolonganmu ya Allah, usaha kami ingin mendapati binatang kami." Leppangi ero untae nappa lao malai. Dari situlah ada kalimat, narekko engka aga-aga kennaki langsung makkeda, "Muhammad." Dari situ. Iyaro tomatoatta riolo makkonro carana pagguru. Iya ko engkanu makkeda ku Muhammad, iya ko buang ni anak makkeda ku Muhammad, de' tu namapeddi. Karena memang ada malaikat yang langsung menolong, de'mi nairita. Kan begitu. Iya ko buangi, de' namapeddi iya tu, karena ada malaikat. Cuma kita tidak lihat, karena memang Rasulullah mengatakan, setiap itu ada malaikat yang diutus oleh Allah dan akan menolong orang yang meminta pertolongan. Iya tu ampai ko engka gaga kada muki Muhammad. Itu sebenarnya bagus sekali. Nasaba memang itu ada hadisnya. Saya bawa bukunya itu kemari, saya baca, oh, luar biasa, Pak Bu. Itu dalil-dalil amalia yang dianggap keliru. Padahal ternyata ada semua hadisnya. Jadi, iya ko engka aga-aga, Pak, engka anakta buangi, aja mo takkeda, "Allah, Allah, Allah," kada Muhammad, namu iya mitu tapau. Namu iya mitu tapau. Kemudian narekko engka aga-aga poleki musibah atau apa, langsung minta. Aja takkeda Allah, aja tetermanungi. Langsung angkat kedua tangan, minta kepada Allah. Magai? Karena sudah ada malaikat yang diutus sitongenna menunggu kita untuk berdoa. Iyapa najokka itu malaikat itu suruh. Makanya berdoa. Yaitu ampai Pak Bu, di mana-mana mestinya kita berdoa. Magi nasaba okko itu senjata tadi. Nasaba itu senjata de' na, de' dirita ko senjata malaikat, kita tidak lihat. Makanya ketika Nabi berperang, pasukannya kurang, kemudian diutuslah ribuan malaikat untuk membantu. Kan makkomi tu, Pak. Sejarah Indonesia merdeka ketika melawan beberapa penjajah, de'na siaga tau mewa penjajah yang ratusan, kenapa bisa dikalahkan? Itu juga karena doa istighosah. Jadi itu napake tau panritata riolo. Dan sebenarnya inilah yang hilang. Iyana tedde makkokko, Pak, mappammula tedde doa, Pak. Magi wakkeda mappammula tedde, nasaba mega ni aga-aga de'na napake paddoang. Meloki lao bolana tae, le talipongi bawang. Kamu kiga ko bolata, meka lao bolata. Engka alama isappa, le sappa bakku Google Maps, mabbicara sedidi, 300 meter, belok kanan. 200 meter, belok kiri. Jinampa niruntu. Iya biasa tau panritae, kalau mau jalan, pasti berdoa. Mudah-mudahan kasi engka ko bolana. Sehingga ilmu yang dia pakai adalah ilmu talapati dan ilmu batin. Napalettu memang iya de'na nappa jokka. Sehingga maderri gurutta ko tudang nengka nita tabbajo, aga naseng, ko melo yang kayani. Kenapa? Karena itu sudah komunikasi batin. Tapi makkokko de'na dipake. Apa ko bamani WA, di mana posisi? OTW, selesai. Nah, itu. Makanya doa mulai tergeser. Bahkan, Pak, mega ni tau, de' memetona ni lao doa ku pura massempajang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung ala HP. Toh? Hilang doa. Makanya hati-hati dengan media sosial. Mestinya kita juga pintar memanfaatkan itu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna sempajangnge, pakkakkasa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi itu sempajangnge, Pak Bu, padai. Engka botolo'na, engka onroanna, engka waena. Yang dinikmati bukan tempatnya, tapi airnya. Sholat pun demikian. Engka wadahna, itulah gerakan sujud ruku. Tapi ada yang dinikmati di dalam sholat, itu adalah khusyuk. Jadi, iyako massempajangngi, na iyamiro bawang sujud roko ipakanjaki, ipateddengi paringngerangnge, pada ko engka tau, Pak, namma mallottong botolo aqua e. Tidak dia menikmati. Tapi dena cocok dinikmati, Pak, Bu, narekko degaga wadahnya. Begitulah hakikat sholat. Jadi, usahakan gerakannya makanja, kemudian pada saat setiap sholat itu ada tuma'ninah dan di situ ada khusyuk kepada Allah. Yang penting maringerang, engka paringerang isa. Iyako rokoki na to maringerang, sujuki na to maringerang. Apa iya tu maringerangnge magampang. Dua ipake. Iyako de naleta tita menre mangolo, iyaki bani makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyanatu paling simpel. To? Iyatu massempajang pada nana, makkeda naitaka indoku massempajang, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka, begitu saja. Naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka sujud, itu saja yang paling mudah. Apa iyako iyaro menre melo tapake, maderri mapeddi ulu teko de napahang. Rate-rate ulu, Allah. De namelo lettu, magai, karena berat. Tapi iyako yakin naita Puang Allah Ta'ala, hanya tunduk di hadapan Allah. Rokoki, naitaka roko, naitaka sujud. Itulah makna an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puangmu, ri lalenna kasiwiangnge, yakiko makkeda muitai, tapi iyako de mullei, yaki bawang no makkeda naitaka. Iyanaro namassu, yaki makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Naitaka roko, naitaka sujud, itu yang paling mudah. Iyako de mopa tulle iyaro, accuri bani mangi. Itu. Bacana tangkalinga bawani, paringerrangi ya toro bawang, itu sebenarnya. Tapi degaga tau sempurna, Pak. Tidak ada. Tergantung juga pakaian yang dipakai sholat. Tergantung juga jenne, tergantung to siba sikkiri sebelum sholat. Keadaan pada saat sebelum sholat. Yaitu ampai sempajang penni maka jalan. Magai, karena di situ tenang, matinro maneng tauwe, nappaki makkasiwiang, nabantuki keadaannya untuk khusyuk kepada Allah. Tapi engka tu wettu makanja ladde yonroi massempajang sitongenna, tapi itu sholat khusus. Kega? Di waktu menjelang masuknya waktu subuh. Kecedde okko tu. Yang paling bagus adalah sholat sunat taubat. Sebab memang Puang Allah Ta'ala nasuruhki, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Suruh kita disuruh beristighfar, tapi makanja nasaba Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkeda, "Eh, atakku, loko mai illau toba ko loko ria, naiya tarimai toba'mu." Natajengi Puang Allah Ta'ala, tapi kadang kita tidak isi. Mega tau ko pura mattahajud langsung matinro. Asa tajeng jolo subuh. Tau rogi ya. Mestinya itu cappa'na ipake. Ke 10 menit ko tu atau 15 menit. Gunakan waktu yang sedikit itu bermohon kepada Allah. Nasaba natajeng itu Puang Allah Ta'ala tanna ko tu. Mudah-mudahan ini kita manfaatkan. Ya ko ramalangi, yasengi waktu makan sahur. Makanya sahara itu adalah makan di waktu sahara. Makanya makan sahur 15 menit melona tama subuh tu manre subuh. Yoku idi tette 2 manre subuh, tennia anre subuh sedde tu manre tengnga benni. Saya kira iyana pangolongengngi mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan assipulung-pulungetta ri lalenna iya wenniewe nengkai namasei Puang Allah Ta'ala. Nillau doang sininna malaika'e na engkaki lolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napaccingiwi sininna dosata riolo de'na isalaiwi onrongnge tudangnge. Mammagi-magi addeppungetta naengka mancaji barakka loppo ri lalenna atutungetta, mancaji tajang asagenangeng ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng engkai mancaji asalamakeng ri wanua akhera matti, insyaallah. E Puang, tapancajiwi assipulung-pulungengngewe mancaji assipulung-pulungeng mabbarakka, nennia tapancaji assipulung-pulungengnge nillau doang sininna malaika'mu nassabari naengkaki mai mancaji ata iya engkae macawe lao ri alemu Puang. Pabbarakka atutungengnge Puang, palamperi sungae, sempoyangngi dalle'na sininna atammu yang engkae hadere, makkotoparo paimeng ri lalenna iya kampongnge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Puang, tapattettekeng teppai ri lalenna ati ya Puang, tapassalamai sininna atammu Puang, sempoyangngi dalle'na nennia paturungengngi dalle mabbarakka naiya masagenae, passalamai sininna keluargana, alengngi acenningeng ati untuk tamaiwi ri lalenna bolamu Puang nassabari naengkai ri lalenna atammu iya engkai mupurio nennia muporennu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.